hmo tsis los yom. Lub neej ces yeej txom txom nyem os. Puas muaj ib tug lub neej zoo li kuv yom? Kuv thaum kuv muaj ib xyoos los ces kuv yeej paub hais tias yus lub neej txom txom nyem yom. Kuv txiv yeej haus yeeb los ces lub neej txom txom nyem los txog thaum kuv kawm ntawv thaum me yom, kawm thaum me ces kuj kawm los txog hoob plaub na yom. Los txog hoob plaub ces lub neej txom txom nyem mus tsis tau lawm ces kuv tsis kawm ces kuv kuj tawm thaum kuv muaj 8 xyoo yom. Thaum kuv muaj 8 xyoo ces kuv twb tsis kawm ntawv. Kuv muaj 8 xyoo xwb ces kuv los zov me nyuam hauv tsev, thaum ntawd kuv kuj paub zaub mov noj yom, tab sis tsis yog hais tias ua mov li es tam sim no peb noj noj yom. Kuv lub neej ces kuv yeej tau noj mov kuam puag thaum kuv muaj 4 xyoo los. Kuv lub neej kuv yeej tau noj mov kuam thiab. Kuv yeej tau noj mov kuam thiab kuv yeej tau noj cov mov qos tsis tau paub tias seb nej hais cas yom, cov qos npua, yus cov qos npua, qos qus no na yom. Kuv yeej tau noj cov qos npua ntawd los thiab tau noj mov kuam thiab kuj tau cog qos ntoo es noj qos ntoo ua xyaw mov noj na yom. Thaum kuv muaj 4 xyoo thiab 3 xyoo ces kuv yeej tau noj cov no los txog rau thaum kuv muaj 8 xyoo ces kuv kuj, 8 xyoo thiab 7 xyoo ntawd ces kuv kuj paub ua cov mov no noj ces kuv meb lawv mus liaj mus teb los yog tej ntawd ces lawv tso me nyuam rau kuv ces kuv nyob hauv tsev kuv kuj tau ua cov mov no tos kuv meb lawv yom. Kuv yeej ib txwm yog ib tug neeg txom nyem thaum me los yom. Ces kuv yeej tau noj mov qos thiab mov kuam thiab mov qos npua, kuj tsis tau paub tias seb lwm tej teb chaws hais cas, ntawm peb ces kuj hais tias qos npua yom, qos qus. Yeej tau noj cov qos ntawd. Ib hnub no tsuas yog tias tau noj ib pluag ob pluag ntawd. Ces peb lub neej yeej txom txom nyem na yom. Thaum kuv muaj 8 xyoo ces kuv yeej txawj ua mov qos, txawj ua mov kuam, tab sis tsuas yog hais tias yus zom tau cov pob kws ntawd na yom, zom tau cov pob kws ntawd ces yus muab ib qho txhuv me me los xyaw kom paub hais tias yus xyaw mov rau hauv. Lub neej ces txom txom nyem na. Muab ib qho txhuv me me coj los xyaw, es ob lub txhuv no ces muab ua li peb pluag noj na yom. Peb ces peb txom txom nyem na, ob lub txhuv ces peb muab ua peb pluag noj na. Muab ua peb pluag noj ces txij thaum kuv loj zog los ces kuv mam li los ua teb yom, kuv mam los ua teb, kuv muaj li 10 xyoo ces kuv, 10 xyoo thiab 9 xyoo ces kuv los ua teb yom. Kuv los ua teb ces kuv phob ces yeej tsis los hauv tsev na yom, yeej hais kiag tias kuv txiv ces niaj hnub niaj hnub mus tsis los li ces thaum twg muaj qhov hauj lwm hnyav hnyav ces mam mus caum los ua hauj lwm tej li ntawd xwb ces lub neej kuj txom txom nyem kawg nkaus li na. Ces kuv niam kuj yug tau peb es cuaj leej me nyuam yom, peb yog rau leej ntxhais ob leeg tub, tab sis kuj hais tias yog no lawv kuj yuav txiv thiab kuj yuav poj niam tag, tab sis tus aib nkawd los kuj tawm tsev yom, nkawd mus zov tsawb no ces nkawd tawm tsev ces nkawd tsis kam nrog peb nyob ces kuv meb quaj quaj yom, ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces puas chawj peb nyob peb li no ces peb thiaj nyob los tas no ces muaj ib hnub ntawd ces kuv meb, hnub ntawd ces kuv meb mus muag txiv qaus yom. Hnub ntawd ces hnub kuv meb yuav xiam kuv meb cem cem kuv, kuv meb ua phem phem rau kuv, kuv meb cem cem kuv, kuv meb tsis hais ib lo lus zoo rau kuv yom. Ces hnub ntawd tseem yuav ua liaj ces kuv txiv mas yeej qhia tias peb yuav ua liaj mas ntiav xwb na yom. Ces kuv mus pauv zog tau ob tug zog ces tsis muaj leej twg laij liaj yom. Tus aib nkawd los nkawd pais ua nkawd teb ces tsis tau kam los laij ces peb lub neej peb ho tsis muaj tsheb thaiv li ces peb ho yog tias qiv na yom. Ces